Mejuah-juah man bandu kerina warga GBKP i ja pa pe kam ringan. Aku Pendeta Sinar Haganta Barus bage pe Nora. Aku Pendeta Novika Pinem. Enggo ersikap-sikap erbahan cataten-cataten khotbah Minggu man bandu, janah man bandu kerina teman-teman pendeta, pertua diaken, vikaris bage pe detaser si ersikap-sikap kam, ula lupa subscribe-ndu channel enda, janah bagiken man teman-temanta si langa meteh gelah reh teremna kalak tersampat i bas channel enda. Mari dage kekelengen Tuhan sibenaken bahan ogenta i bas Minggu 22 Februari tahun 2026 ibuat i bas Epesus 6 menaken ayat 14 seh 20. Ya, bagenda katana. E maka tedislah kam, pakekenlah ketuhu-tuhun jadi bentingndu, pakekenlah kinibujuren jadi baju besi guna erperang. Janah pakekenlah keriahen ukurndu meritaken Berita Si Meriah kerna kemalemen ate jadi sepatundu. Bahanlah kinitekenndu jadi ampang-ampangndu katawari pe. Alu e banci inimpetindu kerina anak panah si gara si ipanahken si jahat. Alokenlah keterkelinen jadi topi waja man bandu, janah Kata Dibata jadi pedang si ibereken Kesah Dibata man bandu. Bahanlah si e kerina alu ertoto, mindo penampat man Dibata. Ertotolah i bas bukuna alu kuasa Kesah. Erkiteken si e erjaga-jaga dingen tutuslah kam i bas ertoto. Ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata, janah ertoto pe man gunangku. Gelah ibereken Dibata man bangku kata-kata si payo adi aku ngerana, dingen gelah pang aku ngerana dingen petangkas rahasia Berita Si Meriah e. Sebab guna Berita Si Meriah e maka aku jadi utusen Dibata, janah ipenjaraken pe. Ertotolah kerna aku, gelah pang aku ngerana kerna Berita Si Meriah e, bagi arusna aku ngerana. Seh jenda kata Dibata. Seh je. Jadi, kekelengen Tuhan, bagi si malna sibenaken lebe bahas ogen enda maka kita kari masuk ku bas khotbah. Jadi enda, si pemena lebe tentu, teman-temanta meteh maka enda situasina Paulus sanga penjara. Jadi i bas penjara tentu, terbiasa Paulus ngidah tentara Romawi alu seragamna si lengkap bage. Jadi, terinspirasi ia, artina kan biasa kan kita khotbah pe bage mungkin kai kejadian sekitar, sekitar e si angkat. Jadi ia, idahna baju zirah si ipake tentara Romawi ndai, e maka, terinspirasi ia ngandingken e ku bas perlengkapan perangta secara rohani. E maka ndai dekam pertama lebe katakenna berdirilah teguh adi bahasa Indonesia, mungkin. Tentu prajurit ciri khasna baris berbaris mungkin, janah ia tegap tedis pertedisna mungkin, ia di prajurit. Saja si menarik si peduaken, ikat pinggang kebenaran nina bas bahasa Indonesia. Enca pajak tedis, berdirilah teguh, ilanjutken alu ikat pinggang kebenaran. Tentu ikat pinggang enda, ya, di man kami dilaki, penting. Tapi ka bagi aku mbur. Adi la lit ikat pinggang, lo nyaman ku ja pe. Iya, iya. Apai ka prajurit, sakna prajurit dekam, terlepas prajurit Roma uga bajuna, tapi di tentera si tandai kita, ia dekam lit kopel. Bas kopel ndai nge mbue isangketi je. Lit je nge senjatana tamaken, je nge pisona pe isangkutken. Lit ka ingan peluru pe je kang. Ingan isap, ingan kai kira, ingan mancis kai pe je nge kereta maina. Enca je, lit ka nge sambungenna ka ku barana e me gina, ku arah ikat pinggang ndai kang. Jadi ia ikat pinggang enda, melala perlengkapen je isangkutken. Adina tentara Romawi tentu pedangna pe je tamana, cambukna pe je tamana. Bage. Jadi, ikat pinggang adina i bas tradisi tentera ntah pe sabuk, labo hiasen kal ngenca. Labo hiasen situhuna fungsina kal. Tapi justru sabuk e nina erguna njaga bagian-bagian lain gelah tetap bas inganna. Lang bicara la lit ikat pinggang. Gua pe kiam-kiam prajurit, gua pe kucah-kucing kerina. Iyalah. Bicara bas bara ka tama pedang. Bas kerahung ka sangkutken pedang, bas je ka sangkutken inemen kai kiam. Mengum kap ndu siantuken ia je kerina. Tentu lanai memudahken ia bergerak. Jadi kepeken ikat pinggang jenda tah pe sabuk, ia menjaga kerina bagian-bagian si deban, tetap teratur ya. Tetap teratur, tetap bas inganna. Sekaligus memastikan prajurit e bebas bergerak. Ya, bebas bergerak. Adi enggo kari santai ia, biasana lepaskenna. Kuidah tentera pe bage, tentera Indonesia enda bage, asal kundul ia bukana kopalna ndai, la pe sangkutkenna dalam posisi talang ia. E ngatakenca ia santai. Tapi adi enggo posisi siap bertempur, sekali pake enggo je kerina ia harus nge posisi sabuk terpasang. E ngatakenca ia enggo siap tempur. Jadi, secara kiniteken pe, adi pakelah sabuk kebenaran nina, berarti dengan kita, menurut Paulus enda harus kap ready 24 jam. Posisi siap, posisi, gua ngatakenca, banci perang lah, ngomong. Siap lah. Oh, jadi adi bage, kepeken kata Dibata enda, Pustaka Si Badia, firman Allah, desken sabuk. Ia standby lalap, terpaksa kita pikirenta ku je lalap siarahken, gelah kerinana bagi ikat pinggang ndai kerina gantung ku je, kerina menyatu ku je. Apa adina apa ngkap, adina nai ngkap, da kam langa bot lit kal karet enda. La kam ersabuk bahaya. Adina seluar nai, seluar kalak Karo enda nai, da kam bagi seluar silat, bagi seluar, bagi piyama. Labo lit karetna ndai. Ia iket. Tali ngah me. Iket adina iket-iket ne retap. Juh-juh hari. Iya, ganteng pe kami sengela nai. Ini kap makana lit merenda nina kalak ngajar kor cike banna, sabukna cike. Tentu cike ndai bahan amak mentar. Iwe, iwe. Ndai banna. Maka satu, dua, tiga, ya, nina je retap cike ndai. Are mis mulih kerina, la menang. Oke. Padahal enggo 2 bulan latihan kor. Jadi, sabuk enda semacam, ya, artina ia kiniteken lah, ma bage kin. Ia ku je kerina irakut. Kiniteken e memastiken bagian-bagian si deban bas inganna. Enda me lebe adina sabuk. Maka selanjutna katakenna, adi bas bahasa Indonesia, baju zirah nina. Iya. Baju besi. Adi bas bahasa Karo baju besi. Jelas-jelas saja da kam, adi sanga si ndai, pasukan Roma ma bage lit kang helmna, lit kang baju zirahna besi erkiteken pertempuren sanga si ndai da kam pake pedang, ntah pe pake panah. Jadi ia kemungkinan luka luar biasa, maka bagian-bagian vital, artina arah dada ne terus ku beltek ne kerina, lindungina nge pake besi. Artina bagian-bagian si penting. Maka kita pe isuruhna jenda, pakekenlah baju zirah kebenaran. Adi baju besi lebe enda ndai ni. Berat. Iya, labo ka menahang. Oi, lo ka bagi uista genduari, maka kujak pe berat. Berat. Maka adi aluminium, pultak kang. Tus, tus. Maka nina jenda, pakekenlah kinibujuren. Mesera kap jadi bujur. Berarti memakai baju besi enda menimbulkan beban tersendiri. Beban. Jadi kalak bujur e pe beban. Beban. Tokohi kalak kita. Adina la mende kita bujur dah kam si depar ka si ban babah ne ka rempet. Oh, iya. Enda ban bujur ka kita ningen ya. Bage, teta ka, bage memberat. Sinik ka kita tokohi kalak pe. Jadi, gia berat, gia berat baju besi. Ah, ngelindungi kita, tapi perlindungan, ue. Perlindungan, dilindungina prajurit arah bagian-bagian si, artinya semacam perisai lah, mau, iya. Ilindungi bagian-bagian vital dagingna. Jadi, da kam mon, labo siakap bebas ma bage. Aku terus terang saja da kam. Adina baju ntah, baju pendeta. Dah kam tutupna kerahung e. Kin pe berat nge kuakap. Artina labo kita merdeka, erdasi pe ku kisat nge. Gerah, oke. Ape ka kerina bage. Tutup kerina, tutup. Kancing kerina. Kancing kerina. Ape ka kita melayani i daerah panas. Panas. Seh kal beratna. Tapi bage me kepe kebujuren enda. Adi la sipake, memang kita bebas, tapi keselamatenta pe la ka terjamin. Iya. Enda ka kuakap si banci baju besi ndai me? Singgung jenda. Maka nina selanjutna, enca baju besi alas nahe me bage. Ya. Di sini ndai. Keriahen ukurndu meritaken Berita Si Meriah kerna kemalemen ate jadi sepatundu, sepatu. 15. Ah, ayat 15. Jadi sepatu. Tentu adi sepatu, adi tentera ia, la mungkin efektif ia erperang adi la ersepatu. Ue lah. Ui, je terdedehna ka, tah kai je kaca. Ue. Nande, nande. Langa ka duri, langa ka kaca, langa ka batu. Tertuk-tuk kan. Ue. Adi erperang melala kalak amparen je. Langa ka pedangna pe ntah kudas-kudas posisina. Jadi adina ersepatu ia, ia lit landasenna. Apa bage dage? Lit, iya. Lit pedomanna, oke, lit pondasi. Maka ku ja pe tetap ukurna. Iya, em jadi palasna meritaken Berita Si Meriah mungkin. Sebab bagenda lah, bagenda lasna deh. La kam ersepatu me enggo ngadem lebe ngadem. Aku dah kam lasna si dedeh ndai. Zaman ku juma denga ras bapak ras mama dah kam. Dah kam lit ndai sepatu bot karet. Aku tetap kal ukurku make sah ndai. Erkiteken melala rusur kuidah nipe. Asangken kaki ayam. Tagutna nari kere ku iti ku misa dia ndai bicara tagutna pe membal nge. Iya. Tebal. Tebal. Ape ka gedang ka sepatu bot ndai. Jadi uga pa pe megegehna dagingta. Tapi adina labo sisepatui, luka naring. Mis buyar kerina. Buyar. Mungkin tentu, mungkin pernah kita kena paku, entah kena duri. Tertutuk sajalah, ni kena batu. Tertutuk, tertutuk. Kali saja silu-silunta, tertutuk kursi. Iya. Mis nge je nanamna je. Meter dah, mis kundul. Oh, bukan dulane mungkin erperang alu efektif. Oke. Jadi jenari adina sepatu nina, adi bas pakaian militer i bas zaman Roma, ciri-cirina kepeken sepatu kalak enda ladamna melala. Jadi ia sepatuna pake ladam, artina bagi sepatu sepak bola, leket ia bas tanah. Jadi nangkih-nangkih pe sampatina ia, turun-turunen pe la ia celus, kiam pe leket kin bas taneh e bage, labo ia bagi sepatu-sepatu tipis-tipis. Ya, bagi selop Swallow lah, re. Oh, lah, selop Swallow dah kok cakap retap ka. Ape ka selop si lewat ko iyo. Oh, lah ka Swallow ndai, ya, nggo cakap sekakar ku tiun. Bites te, nggo kasih agak mela, sakap ndekah. Jadi ya, Medalit mela lah sampatina kita, sampatina kita, celus taban. Enda paguh tabanna, re. Paguh. Selain dia lindungina nahe, lit ka ladam-ladamna teruh nina. Bage kepeken. Tek kita jadi name. Iya, bage sepatu tentera Roma sanga si ndai. Jenari tentu kai banci si khotbahken sepatu enda ndai, adi kataken ndai jenda kemalemen ate jadi sepatu, kalak si lit bas ia kemalemen ate, tentu ia la murah celus. Lit ladamna, lit penahanna, ia la murah celus. Bicara nangkih-nangkih kin pe perdalanen geluh enda, nangkeng perdalanen geluh, ia banci lalap dalanina, bage. Kalak si erkemalemen ate, bandingken kalak si depresi. Lelah kin ikatawari pe, semangatna pe malit. E maka celus nge ia, bage. Kote ia, bage. Langa benaken pe enggo, ah, nina bage, enggo lemas ia. Enda kepe maksudna sepatu enda ndai. E maka selanjutna bicara seterusken ayat 16 seh 18, enda ngerana kerna perlengkapan rohani kai si harus sipake. Maka adina sioge ayat 16, bahanlah kinitekenndu jadi ampang-ampangndu nina. Ampang-ampang si nimaksudken enda perisai. Jadi kam tentera selain baju zirah enggo pakena, sabuk pe ikat pinggangna pe enggo mejile, sepatuna pe enggo lengkap, langa ka bias. Banna denga ka perisai bagi ndiru e. Itagangna ka bage. Besi ka ngah me. Besi ka. Jadi ndai berfungsi waktu ia ndatken serangen pedang ntah pe panah. Panah. Sada kam adi erperang bas tradisi kalak Romawi enda kam, pasukan pemanah kang lebe. Enggo banci payungina ia. Jadi leket kari panah ndai kerna ku perisai. Ntah pe waktu sada lawan sada, ia melindungi arah pedang. Jadi, Ena kiniteken nina. Bahanlah iman, kiniteken e jadi ampang-ampang, ntah pe jadi perisai. Jadi enda kam, Adi lit perisai dah ndu, lit pe api arah lebe banci kita bage sialak. Kiam kita banci, ndai si ngelindungi kita. Selain lindungina kita, banci ka sipake ndai ngelindungi teman. Iya. Temanta si enggo terluka lah hampar situtup ka. Bali ka bagi si pake-pake polisi sanga demonstrasi, enda kan perisaina kaca kap ndai mungkin, fiber. Enda kan benteri demonstran e pe tutupina bana. Iya. Malah lit nge sada formasi ndai banci ku tengah kerina. Keliling perisai ndai tutupna. Jadi bagi rumah enggo ia. Jadi kiniteken enda kepeken tuhu-tuhu jadi ampang-ampang melindungi kita arah panah. Tentu panah. Arah serangan lah. Ue, gundari kan bagi panah lah contohna. Iblis gia me kirimna denga ka nge panah-panahna si arah ndoh-ndoh nari. Arah ndoh-ndoh nari ras ndeher pe lit ancamen e mungkin. Adi ndeher pedang, adi ndoh-ndoh nari panah. Kita pe lalap denga si alami si. Sidat denga lalap rasa takut lah, kekhawatiran lah, kebiaren waktu kita sakit lah. Eme panah-panah si ikirim Iblis kerina. Adi labo lit perisainta berupa kiniteken ndai, mis kena. Mis kita ndabuh. Oke. Ape ka, adina perang zaman Romawi enda kan panah e labo sada-sada. Ia hujan panah nina. Ia berupa radu tembakkenna kin. E maka ruh nge bagi udan. Dah kan mon pergumulenta pe bagi udan. Ler ngadi-ngadi. Reh, radu nterem-nterem ia sekali reh. Ler ngadi-ngadi. Reh si penakit, anak la megiken kata, mate ka teman geluh, tokohi kalak ka senta kai. Radu ge, rup. La ka udan-udan. Oh, la ka udan-udan. Siarapken sinuan-sinuan keri untuk biaya perkuliahan anak-anak umpamana. La lit. Bage. Jadi, reh ka kalak si deban tangkona ka biangta misalna. Enggo je kerina reh. Kerina, janah. Sepele-sepele gia si takal. Adi la ia sada-sada, panik kita. Dah kam adina sada-sada reh, dah kam banci sada-sada atasi. Dungi. Enda reh sekali reh, janari ka pe ia reh, bagi udan. La terkiamken. Jadi menimbulkan kepanikan. Jadi kalak si la lit bas ia perisai, inganna berlindung, bahaya. Janari pe ia kena, tapi adi cukup perisaina mbelang bage tutupina bana, dah kam si mucuk saja cebuni pe ia terlindungi. Enda me gunana perisai. Jenari, adi sinin ka selanjutna, helm, ntah pe topi waja. Topi. Adina ayat 17, alokenlah keterkelinen jadi topi waja man bandu. Topi. Jadi enda helm keselamatan. Adi bas dunia kuno, biasana helm enda labo bagi helm si tandai kita gundari, tapi ia biasana kulit nge ibanna, tapi itempelina logam. Oke, i logam keliling, janah ipakena tentu, bagi kata ndai, enda melindungi bagian tubuh paling penting. Sabna takal ayo, kai je kerina mungkin, Adi lit prajurit ertempur la pakena ndai, sada kebodohen. Gia bagi kata ndai. Adi si pake ndai, ih, apa pe mberat. Baju ndai pe enggo mberat. Oh, ngisah. Ampang-ampang ndai. Oh, enggo ka ngisah, megatel ka. Kan gergo ka pe tete kubas enggo ka repot. Besi kap ndu. Helm si pake kita saja pe genduari pake fiber mekapes ya, kan ada besi. Besi. Em penting name. Tapi bage pe la dalih, penting. Bage, soalna adina sempat takal enda la terlindungi, walah kita berpikir pe bage. Da kam serangen e pe mun takal ka serangna, me. Oh, iku langsung kena, to the point. Misalna, cakapken kalak kita, kritik kalak kita, anakta la megiken kata, takal teng serangna, lepek-lepek takal tabanna, bage. Lenga ka temanta, la masuk akalta bage, la masuk akalta, la lit tanggung jawabna pe bage. La kakakna ia salah bage umpamana. Wajar kakakna bage, mesti takal tabanna. Jadi mesti memang lit topi waja ntah pe helm keselamatan. E maka bas ayat 17 ndai lanjutkenna alu kata Dibata jadi pedang. Kepeken ndai nari enggo sibahas soal perlindungan diri ya. Ue, perlindungan diri ntah pe pertahanan. Kepeken la cukup pertahanan ngenca perlu. Kita pe menyerang ka bage. Jadi iblis enda pe labo sipelepas saja ia nerang kita jenari kita sinik saja. Ia pe man serangen kang. Jadi kepeken nina ndai bas bahanta enda perlu kal katakenna jenda kata Dibata jadi pedang. Kepeken kata Dibata e selain sioge menenangken kita, kata Dibata enda senjatanta bage ngelawan kerina godaan. Ngelawan hujan panah ndai, bage ngelawan serangen-serangen, bage. Jadi kata Dibata e penting, apa kan, da kam enda tahun enda da kam relasi dengan Tuhan. Satu-satunya cara untuk mengenal Tuhan dengan baik melalui firman-Nya. Ya, maka sada anjuren kang kok bas khotbah kari man pendengar gelah. Ya, biasakenna ngoge kata Dibata. Sada di labo arah kata Dibata enda, kai senjatanta. Enda pedang nina mikin, berarti musuhna ndeher e. Maka pake pedang, la pake panah. Labo suruhna kita manah mungkin, tapi ndeher. Ndeher. Berarti godaannya di depan mata. Oh, ndeher ras kita. Berarti harus lalap sioge kata Dibata bage. Jadi Alkitab labo man jadinken jimat, artina tama deher takal me. Deher takal waktu tunduh. Ulah ganggu begu ninta. Baba ku japa pe lit kang Alkitab bas motorta. Lit, tapi la pernah sioge, umpamana da kam labo lit gunana. Jadi ia harus igunaken, igunaken sebagai pedang. Jenari adina silanjutken ayat 18 seh 20, enda i bas penafsiren nina cara menggunakan kekuatan rohani dan perlengkapan senjata Allah. Jadi enggo ndai lengkap tuduhkenna peralatan bage pe perlengkapen, genduari seh kita ku bas cara makesa. E maka nina bas ayat 18 ndai, bahanlah si e kerina alu ertoto. Jadi bicara lengkap pe baju jirahta, lengkap pe helmta, pedangta pe enggo standby je kerina, ikat pinggangta pe keskes. Adi labo kita ertoto, la ka bo efektif. Bage ka kepeken. Enda ka kepe syarat gelah kerina perlengkapen ndai lit manfaatna. Harus ka kita ertoto. Artina berarti la banci pake sembarangan me. Ertoto enda artina mindo penampat man Dibata. Lo ka bo kersieteh makesa. Adi la ka bo sipindo petunjuk. Bage kami ka e mikin. Jenari da kam, artina ikatakenna jenda anjuren man banta warga GBKP guna ertotolah. Iya. Melala toto mungkin lit nge pertoton pribadi, lit nge pertoton kelompok, lit nge pertoton hening, saat teduh, macam kapken, lit kang pertoton berseru, mege, lit kang ertoto kita sambil erdalin, bas japa pe banci kang ertoto mikin. Labo harus pitpitken mata saja, sanga kita erdahin, sanga kita berangkat. Ya, sanga motong icina pe banci ertoto. Si totoken anak-anakta, gundari umpamana bagenda kita siaran, anakta sanga sekolah. Sepintas-sepintas me sitotoken kang, bera-bera sikap ia jah, bage nge lalap begini. Jadi, pertoton enda, enda me ibaratna kunci gelah kerina perlengkapen si enggo lengkap ndai banci efektif erdahin. Jenari, la kepe dirinta nca man totonkenta, tapi ertoto kalah man kerina anak-anak Dibata nina, adi bas bahasa Indonesiana bagi semua orang kudus. Jadi kepeken toto e la banta ngenca, man teman-temanta si deban, si erperang pe, si ikut ka sitotoken, artina prajurit si deban. Jadi, selanjutna, Paulus pe mindo gelah aku pe ula kam lupa notokenca nina. Ia pe kepeken gejapna kuasa doa mikin, la ka bo ia ngasup, padahal ia guruna kal kenda kerina. Ia ka pe man totonken kang. E kang kepe gereja enda maka pimpinan negaranta pe sitotoken lalap. Pimpinan gerejanta pe sitotoken lalap, me bage kin. Daripada mengkritik, ulin nge notoken. Notoken me. Soalna ia pe manusia biasa nge. Jenari, bicara sinen, selanjutna nina, gelah pang aku ngerana. Nge. Berarti dah kam, kepeken kunci keberhasilenta melayani enda, toto kang. Kita ke masih kejap nge. Maka banci kita sebagai pendeta enda berhasil, lo sieteh ntah ise deba notoken kita. La katakenna banta. Ang totoken nang. Kita pe, aturna ndai terpuruk uga maka lang teta. Lit nge si notoken kita kepeken nge. Ras e harus kang kepe si ban ka man kalak. Enda me ia. Secara lengkap lebe ogenta enda. Iya. Enggo me siakap cukup, Eri. Oh. Maka mari kita ku khotbahta. Sekalenda khotbahta ibuat i bas Mazmur. Mazmur 86 ayat 1 Mazmur 86 ayat 1 seh 7. Mazmur 86 ayat 1 seh 7 bagenda katana. Pertoton mindo penampat, pertoton Daud. O Tuhan, begiken min pertotonku, aloi min aku, sabap musil janah medanggel kal aku. Kawali min geluhku erkiteken keleng ateku man bandu. Kelini min aku, sabap aku suruh-suruhenndu tek kap man bandu. Gedang-gedang wari aku ertoto man bandu, kam kap Dibatangku. Mekuah min atendu. O Tuhan, periah min ukur suruh-suruhenndu, man bandu kupenangkih pertotonku. Sabap mehuli kap kam man kami, dingen nggit ngalemi. Kalak si erlebuh man bandu tetap ikelengindu. Perdiateken min pertotonku, o Tuhan. Dengkehken min sorangku mindo penampat. Tupung aku i bas kesusahen, erlebuh aku man bandu, sabap ialoindu kap aku. Seh jenda kata Dibata. Iya, enda menarik ya, erkiteken sekali nari enda Pasion si peduaken, janah temanta Tuhan aloi min aku, invocavit, erlebuh ia ku aku. Jadi adina sinin bahanta enda, adina bahasa Karo nina, "O Tuhan, begiken min pertotonku." Ya. Sementara di sinin bahasa asli, bage pe bahasa Indonesia nina, "Condongkan telingamu." Tapi adi bahasa aslina labo condongkan, tapi mungkuk min kam, begikenndu aku nina, ibaratna bage ka, ai, bage. Bagi anak-anak. Lebuhna bulang. Ngerana ia me. Bulang, bulang nina bage. Ban kitikna ia. Terpaksa ku teruh bulangna, bage, terpaksa bulangna suksuk, ntah paling tidak bage banna ku teruh bage, dudurkenna cupingna. Adina bahasa Karo da kam begiken min nina, ya, begiken enda kam bacing, ya, rana kam teh kubegiken nina bacing, posisina ndauh. Enda condongkan, ntah pe tungkuk min kam, bage. Tungkuk min kam janah begiken, bage. Begiken aku. Ntah dosa nge akap Daud Tuhan e me. Maka tah lo terbagi Tuhan e, mari minta ku kursi. Mari nina bage. Jadi ia lebuhna. Jadi enda ekspresif, bagelah artina, Daud enda nuriken maka ban enggo mberatna akapna, ntah pe mungkin lanai kak nalik si megiken ia, e maka pindona Tuhan tungkuklah, tungkukken bandu gelah begindu aku, bage. Jadi, mon kam banci kang ersisinggung pengalaman perpulungen ntah pengalaman tege lit bage, maka mon asum lemah kal kita, soranta kin pe lanai bo megang bage, artina lanai bo begi kalak kita adi la ia reh. Ape ka kita enggo ndekah sakit. Ya, maka, oh, pero-pero bage enggo, bage. Jadi terpaksa nge, adi ndahi kalak sakit kita dah kam. Iya. Si diheri ngayone. Enggo nindo, ninta kam. Oh. Lanai kin lit sorana, bage. Lanai megegeh ia. Ayo, ola lemas-lemas, ninta ka, kam mau bahaya kang bage di kalak enggo lemas. La bagi, ninta ka jadi ka bage ka kalak ngapuli dengan regang. Mungkin tah bage kam pengajaren nami kilang. Adi kalak enggo lemah bage, dahilah. Bage. Jadi, i bas kondisinta lemah, putus asa, menurut Daud jenda Tuhan reh nungkukken bana lako megiken pertotonta. Jadi, enda kam imajinatif, artina bicara melala perbeben perpulungenta si bagiken khotbahta e. Bayangkenlah Tuhan e waktu ia serko bage, reh ku teruh bage, dahina ia. Tungkukkenna bana bage. E makana, adi selanjutna si enda kam erkiteken aku, adina bas bahasa Karo, aloi min aku sebab musil. Janah medangel kal aku. Di bahasa Indonesiana, karena aku miskin dan membutuhkan pertolongan. Medangel me. Oh, membutuhkan pertolongan. Jadi enda miskin katakenna jenda, maksudna ngatakenca maka, lanai layak ia, lanai lit, bas kai pe lanai pantas. Bage. Lanai pantas aku bage. Lanai lit kai pe si banci kuandalken. Adi kalak mesera me bage, la lit kebanggaanna nari. Adi kalak bayak umpamana pamerkenna motorna, umpamana paling tidak mungkin. Pamerkenna fotona sangana gawah-gawah, ku Paris, bage umpamana. Kalak mesera kai pamerkenna. E maka lanai bo lit gegeh bas aku, aku enggo miskin nina, enggo buruk. Bage. Jadi, penampat nari ngenca ia perlu. Ia lanai terharapken kai pe bas ia. Ibaratna enggo lemah kal, bage. Jadi ngangkat bana pe lanai ngasup. Jadi enda menggambarken jenda. Jadi menarik khotbah enda dibeluh kari pengkhotbah menyinggung ras kecibal perpulungen si bas posisi lanai kin banci bergerak pe. Enggo lemah ia me. Man sampaten sa. Oke. Bagi kalak sakit ditandailah. Babah nina sa, nina begi pe lanai. Adi lo kin si pedeher cuping telu teh kai nina. Bage. E makana, si nin pemana ayat berikutna, e maka nina, "Kawali min geluhku, erkiteken keleng ateku man bandu. Kelini min aku sebab aku suruh-suruhenndu tek kap man bandu." Man bandu. Adina bahasa Indonesia enda menarik enda, "Lindungilah hidupku, karena aku kudus," nina. Erkiteken keleng ateku man bandu, jadi karena kudus ya. Oh, kudus maksudna ngatakenca, bagenda ka istilah Daud enda situhuna. Daud enda ka bage pendapatna. Perbeben si reh bangku e, labo bana kula bujur nina bage kapken. Lang adina lat-lat kita enda kam reh ka perbeben bas geluhta, ya. Senembas, ya wajar nge teta ka, aku pe lo jelma lo terpake teta mekin. Baru ngaga kadu kita ngelawan orang tua, jadi mis taguling umpamana me, wajar siakap. Enda kita ka nge si pekena-kena orang tuanta. Sakit pe ia, kita pekena-kenasa. Mate pe ia, mate bas tanta, bage. Sentala ka lit. Seninanta bayak namura ka. Lo ka reh-reh sanga sakit orang tuanta ndai pe bage. Umpamana. Ia reh jorena ka lalap, kita Enggo sipala-palai kal reh terpurukna ka lalap. E ka si enggo kesal kita dung ne, bage ka e. Sampati min aku me idahndu aku bujur nina bage. Lang adi ban jahatna nda kam lain kang. Enda ikut-ikut nge katandu gua maka menderita aku, bage ka kira-kira protes si Daud enda. Ya, kam melala kang kari pendengar khotbahta situhuna bage. Iya. Iya, kalak aktivis gereja nge. Kalak si rajin nge. Lurus-lurus nge geluhna, setia man ndehara, setia man perbulangen. Tapi la erngadi-ngadi reh perbebenna. Oke, jadi bagi anak panah ndai me, la erngadi-ngadi, anak panah si gara ndai nerangi ia. Arah segala posisi. Enggo panik ia bage. Ce, la ka ban jahatna ia. Oke. Jadi lit sada penafsir ngatakenca, posisi sanga ende-enden enda ibahan Daud, ia sangana terancam kesahna erkiteken ancamen Saul. Ntah pe kemungkinen si peduaken ancamen kalak Filistin. Sada kam sanga si ndai selain Saul ngayak-ngayak ia, kiam ia ku kuta kalak Filistin. Jadi ia ku kuta musuh. Iya. Jadi arah enggo bagi lepas dari mulut singa masuk mulut buaya jang nenda. Arah Saul pe ancamen, ingan kiam ku ingan musuh ngenca banci. Jadi kalak Filistin pe enggo mantap kalak kam, nangguruh ia ku karangna. Oh, enda anak ndai, enggo banci bunuh bage. Sa ia inget kalak Filistin enggo pernah bunuhna Goliat. Iya. Em ndekah inget kalak. Oke, jadi enggo serba salah posisi Daud enda. Jadi lit kari khotbahta, adi beluh kita kari nurikenca tentu melala nge jemaatta gundari dalam posisi serba salah. Tertekan arah apai pe. Arah apai pe. Mula nitahna gua pe nari. Sen pe la lit, penakit ka pe turah, perbulangen ka pe la setia, bage. Anak ka pe mindo nukur HP. Sanga lit sen e. Maka melala persoalan. Maka nina di selanjutna sinin, di bahasa Indonesia, "Engkaulah Allahku, selamatkanlah hamba-Mu yang percaya kepada-Mu." Suruh-suruhenndu. Sebab tek Aku suruh-suruhenndu tek kap man bandu. Berarti dia kami ya, labo ia ragu. Cuman lang e begina tena saja lang, adi begina sampai tena nari ngaku tena, e kap makana mari nina ndai bage. Lang na kam lit kangkak kalak enggo mulai, ya, lo nari Dibata pe lit nina, memang enggo lanai ka lit, lanai terselamatkan. E kap perluna pedang ah ndai, kata Dibata ndai, adi lit kari teman ngerana, lo lit Dibata ndai, nan min aku deh. Gua pe ban la, e kap pedang dim ndai, mekin si ndeher ndai, banci petangkas ndai. Lang, salah kap kami, nina. Enda kata Dibata ningen bana, celuhken. Ya, jadi idah jenda situhuna maka penandai Daud man Tuhan e seh kal tangkasna. Sa Daud yakin Tuhan la mungkin nadingken ia. Saja mungkin kurang gang sorana erlebuh nge. Bage akapna. Bage pengakapna. Lang adi begi Tuhan kari, pasti sampatina aku. Bage kira-kira di sinin enda. Ya, maka di sinin ayat 3 seh 4, enda sampati aku erkiteken aku erlebuh man bandu. Enda misina kal di ayat 3 seh 4. Sampati min aku erkiteken aku erlebuh man bandu. Jadi adi nina bas penafsir, enda agak menarik bahan enda, janah penafsir pe mereken judul enda Doa Daud. Erkiteken lit siwah kali i lebuhna gelar Tuhan alu kata Adonai. Jadi ia lit siwah kali. Adonai nina lalap ngelebuh Tuhan. Jadi labo ipakena Tuhan dalam huruf besar kerina. Adi Tuhan dalam huruf besar kerina kan Yahweh. Iya. Tapi adi Tuhan huruf T-na ngenca besar, Adonai. Jadi enda nuduhken adi gelar Adonai, nama Allah yang dominan nina bas penafsir. Ntah pe nuduhken bahwa Allah lah penguasa mutlak. Jadi Adonai nina ngatakenca maka kam kap Tuhan si erkuasa. Kam penguasa mutlak. Bage. Situhuna ngatakenca, Tuhan, kam kai pe banci bandu, bage. E maka sampati aku, lang adina anakta umpamana da kam kitik-kitik denga ka. Gulinglah kita umpama dumpang kereta. Lit je anakta TK. Angkatken kereta nakku ninta me ita pe mbiar kang ia ka pe kerkicat. Oke, lang adina muat tehkel ngenca kegen serana bage. Ambil anakku, yakin kita mampu ia bage. Lang adina ngelebihi kemampuanna ma kita pe ragu mintu penampat. Enda kam Dibata yang, kamu Allah yang mutlak nina, kam Dibata si megegeh Adonai. Pasti kam ngasup bage kira-kira. E maka tetap nge ukurna. E maka di selanjutna si ayat 4, "O Tuhan, periah min ukur suruh-suruhenndu, man bandu kupenangkih pertotonku." Bergembirakanlah, gembirakanlah jiwa hambamu. Oke. Artina da kam sedekah enda da kam sieteh Daud, mbue kal ende-enden ciptakenna. Tuhan lalap alasan sukacitana, oke. Bas waktu ia i bas mbal-mbal banna lagu-lagu sikap bage rende tawa ia bage. Gua maka la ulihkenndu aku ku jah ndai, kam kap mere lalap si menghibur aku. Kam nge rusur banca meriah ukurku bage. Hibur ka dage aku ya bage kira-kira. Kembalikan aku ke posisi gembira itu. Bage kira-kira dina sinin jenda. E maka selanjutna ayat 5, "Sebab mehuli kap kam man kami dingen nggit ngalemi, kalak si erlebuh man bandu tetap ikelengindu." Enda tetap ia yakin e me, maka mehuli Dibata. Jadi, ia bage ndai ngenca la lit sitik pe ragukenna bahwa Dibata la mungkin nadingken aku atena. Kemungkinan si deban nge pikirkenna. Langa begina, langa ia bertindak, lang adi begina pasti mis tindakenna apa bage. Bali bagi keyakinan sekalak anak man bapana bage. Pulang nanti bapak, beres itu, bage kira-kira. Langa mulih ma bage saja yang masalah. Langa ni mulih kari enggo, oh, kari dung kerine. Bage. Yakin nge ia maka Dibata si isembahna labo Dibata si persinik mekin. Kelengi nang aku labo Dibata abal-abal, oke. Adi enggo kari ia reh, pasti. E maka di selanjutna kari ayat 6 seh 7, enda kembali ka bagi cakap tandai keyakinan akan jawaban atas permohonan bantuan ini. Jadi yakin kel ia proposalna pasti ialoken. Oke. La lit sitik pe keraguanna. Hanya soal waktu. Waktu la langa seh lang, adi enggo kari begikenna aku, enggo kari dung kerina. Bage kira-kira. E maka di bas ayat 7 ndai katakenna, "Tupung aku i bas kesusahen erlebuh aku man bandu, sabap," nina. "Sabap ialuindu kap aku," enggo yakin kal ia. Oh, jadi enda secara psikologi, engkai maka nina Daud enda ulih-ulihina lalap. Kan piga-piga kali ulihina lalap ya, adi enggo begikenndu kari sambatindu. Begikenndu sambatindu. Kepeken menenangkan jiwana. Bali bagi anak-anak rubat ras abangna tah kakakna. "Pulang nanti mamak kubilang kau, pukulnya kau," nina. Oke. "Pulang nanti mamak ya, tunggu ya. Marahinya kau," nina, oke. Langa mulih-mulih. Tapi pe tetap ia yakin. Ulihina lalap, ulihina lalap kalimat ndai, kari kotaken. Sekali, soalna adi reh kari mamakna, adil nge kari keputusenna. Bage, sa jelas kal menurut agine, ia iperlakuken la adil, bage. Jadi reh kari hakim ndai kari, sungkunna kari, banna kari pengadilan si adil. Saja ban langa reh-reh, ulih-ulihi lalap ndai, gelah tenang. Menenangkan jiwana ia. Aku menarik kok i bas Mazmur si oge kita ndai mekin. Di jenda pemindo Daud kerine. Mindo kerine. E maka pertoton mindo penampat nina mekin. Begiken min, aloi min, kawali min, kelini min, periah min ukur, perdiateken min pertotonku, dengkehken min, aloindu kap. E kap terakhirna, aloindu kap. Begiken min, kawali min, periahken min, cedongna, aloindu kap, nina. Jadi enda seh ku simpulin ia, me. Enda seh ku simpulin. Adi sisambungken ku Efesus ndai mekin. Enda me enggo ersikap kerine. Kita enggo ersikap enda maba, apa, peralatan pembelaan diri kita ndai, kai gelarna, pertahanan diri, enggo kap lengkap kerina si pake. Saja ujung-ujungna jenda pe, ertoto, bahanlah si e kerina alu ertoto, mindo penampat man Dibata. Jadi adi enda ndai ngerana Paulus kerna prajurit Roma si rusur idahna sanga ia bas penjara, berarti rukur-rukur ia. Bage ka nggak kami eme, tena me kin. Harus ka nggak kami ersikap eme secara kiniteken, secara pusuh, secara kemalemen ate, tekad besar. Tapi harus ka ertoto. Alu kata si deban, nunggu perintah dari komandan. Komandan. Oh, e maka enggo banci lakoken. E maka kai pe si nanami kita, panasen kita make semberat si akap nagang-nagangsa, tetap harus tunggu dari komandan. Iya. Uga nina komandan, e maka ertoto me dalan-dalanna kita megiken perintah komandan tah ndai. Jadi si ndai menarik ya, ula lupa kita pengkhotbah bagian si terakhir ndai, sebab ialoindu kap aku. Ntah pe bahasa Indonesiana, Anda akan menjawab saya, nina. Kesimpulen arah kerina denge-dengena ndai bagela. Denge-denge ndai lalap, tapi ya seh ku sada kesimpulen, uga apa pe jawabna nangkap aku kari. Jadi ula mbiar bagela. Kai pe persoalenta, ntah apai gia kita enda, aloi nangkap kari. Sangana kal ya lit pake kalak si ntah la ulihkenna, umpamana, enggo ertahun-tahun. Sakit la malem-malem. Oh, sakit la malem-malem. Lalap la siangkan, la siangkan tengah-tengah jabu, lalap la terapul, erkiteken kelawesen kekelengen, ingatlah kalimat terakhir ndai, "Anda akan menjawab saya, sebab ialoina kap aku." Oi, adi sambungken ka ku invokasio. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Enggo pake ndai baju zirah ndai kerina, adi kina enda sura-sura Dibata. Asangken erkiteken perbahanen si jahat. Iya, soalna make baju zirah ndai pe penderitaan ka me, iya. Jadi enggo lengkap kal khotbahta enda kekelengen Tuhan, mbera-mbera catatan-catatan si bahan kita enda ndai, banci kari pesehndu i bas khotbah mingguta alu luar biasa. Janah ula lupa guna tetap ngikuti sermon-sermon khotbah berikutna arah GBKP Runggun Perumahan Korpri enda, kami ngataken selamat melayani man bandu kerina, mejuah-juah man banta. Mejuah-juah.